Qué bonito saludo que nos trajeron de ese lado, acá con el logotipo de Yemayá, muchas gracias. Y de suscriptores Barrancas Salsera para el Beno, para el Shaggy, para el Pulga Chuy, el Parca Torta y el famoso Bori, ya presente, por supuesto. Bueno, pues hoy en esta noche vamos a continuar porque vamos a irnos por turnos y bueno, pues tenemos poco tiempo, vamos a aprovecharlo al máximo, así para que podamos dar 2-3 vueltas, nada más y nada más en esa gran ocasión. Así es que vamos a continuar, nada más aguántenos tantito con sus saludos. Si ya les mandé uno, si ya les mandé 3 o 10, aguántenos tantito porque son un chingo, ¿sale? Vámonos a bailar rapidito con ese tema, que todo el mundo agarra a su pareja, si tú trajiste a tu novia, a tu amiga, a tu esposa, con ese tema. Sácalo a bailar. Vamos a iniciar de esa manera. Se llama la cumbia. Se llama la cumbia boricua. Así le ponemos ritmo. Y este es el estilo y el sabor. Grupo Quintana. Que ninguna chica se me quede sin bailar. Así lo bailamos y lo gozamos. Así lo bailamos y lo gozamos. Venga arriba. Venga arriba. Esta noche al estilo, a la manera del rey del sabor, a grito de guerra. Lleva ya, lleva ya, lleva ya, lleva ya. Ahora que todo el mundo baile. El estilo y el sabor. Grupo Quintana. Vamos a iniciar a bailar. ¡Sabor! ¡Goza! Llegaron los angelitos caídos. Organización La Venga para en México, la hermosa Angelita. Unión Americana. Esta noche Angelita. Ya presente hoy. ¡Ay! ¡Remo! Esta noche la cumbia boricua. Así lo bailamos. Así lo gozamos. Ajá. Venga para el famoso amigo, el famoso pollo, la banda San Francisco de Guzmán, la banda de Ixtlahuaca presente. Armando Morales. Así le ponemos a vos. Malditos tú. Efnascar para Uri. Ándale. La banda San Miguel Alboloyán, los chicos Santi. Para Johnny. Venga para el famoso Johnny. Para Charlie. Para Johnny Villarreal. ACL. Y el famoso Alexis. Malditos misteriosos. Iván Pikachu. Ya llegó la gente de los Globos Centro. Ajá. Armandito. Póngale sabor. Angelino Yemayá. Venga para el famoso Tadeo. Gasper. Para Chapo Mago. Siempre con su sello bien perrón. Ajá. Armando Morales. Yemayá. Counter TV. Desde la Teresona. Niños Ilusión 18 auténticos Amazonas. Ese Dieguito. Miguelito. Oye nada más. Siempre. El famoso Dani en Brooklyn. Venga para la gente de Santa María del Monte. La organización Guapachosos. El famoso Elfo. Marioni. Axelito y el famoso Guache. Póngale sabor. Póngale sabor. Venga para el famoso Caguamas Panchos Locos. El que no lo quiere, pinche Anaya. Rata más del Johnny. Oscar Carlos. El famoso Peo Río. Para el Mazo. Para Pecho. Para Machito. Ajá. Yemayá. Para los fantasmas de la 28. Diseños de alto nivel. Chavitos de la 13. En New York. Malditos niños pobres. Huepa locos. Borros activos. Sonido Mister Diabla. Dale. Póngale sabor. Venga para mi niña Sarita Ojitos Mentirosos. Porque ella es puro, puro Yemayá. Ajá. Venga para todos los traviesos.
Barrio de la Trinidad, La Chaloya. Para el perro, para el negro, para el cachi. Ya llegó el famoso Gary. Toda la banda como siempre. Uno lleva ya. Llama ya. ¡Sao! Sonido impactante y la nueva era en Nueva York. Esta noche en Neto TV. Esta noche nos acompaña. ¡Sao! Llama ya. La organización Nueva Era. Allá en la ciudad de Nueva York. Saludos cordiales. Ya llegaron los malditos Dukes. Ya llegaron los niños pobres de 5K. Para el Papu, el famoso Chícharo. Ya presente hoy. Dale con sabor. Armando Morales. Malditos llevan ya presentes. Esta noche nos acompaña. Escucha, Vean, Eddie Hernández en Lakewood, New Jersey. Danos Primos Salinas. Nueva era. Barrio 13. La banda. San José del Rincón. Pequeños Gigantes. Grupo Quintana. Diablilocos del Huepa. El famoso Fiera Nicole. Ya presente hoy. Sonido Llama ya.